Kaixo, egunon. Maider naiz berriro, eta gaur beste egun bat etxean pasatzeko, etxeko txikientzat koreografia erraz bat egin dut, bai? Zuek zuen etxean egiteko, bale? Venga, guazen. Bai, martxan hasi. I got this feeling inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on. Pauso txiki bat. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling, Bai, bai. and us Y down. pauso aurrera, formando fuerte. Lau atzera. Berriro. Feel that happen in my body, Atzera. it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so Eta azkena. more like the way we rock it. So stop. Ani, suave, suave. Beso ahora, hiru pauso, eta hiru golpes. Hiru pauso. Beso ahora, zeruraino. Zabaldu eskuak. Azkena. Eta adi, estribilloa. Beso aldakai. Ahora. Beste bat. Eta aldaketa. Pauso aurrera. Eta salto. Rízalo. Azeratik. Mantendu, bai? Eta borbilak besoarekin. Batera bat. Don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Ia aurrera, juratu. Sunshine in my Atzera lau. soul, in my feet. I feel that happen in my body when it drops. Berriro, fuerte, I can't take my eyes off it. Oso no. Eta azkena, nirekin. More like the way we rock it. So stop. Luzatu besoa. Pauso. Mantendu hiru golpe, bai? Gora. Primera. Eta azkenikoa. Estribilloa. Eta azkena. Zertzitzala hobea. Oso ondo, mantendu. Salto. Beste bat. Salto. Azkena. Adi, salto. Vale, txiki bera. Gorago. Azkena bera. Txiki txikia. Mantendu. I can't stop the Beste bi, fuerte, fuerte. Badakizu. Besoa pintzatu ondo gora. Azkena.